ʻI ai foki ʻa e ouau fakaava ʻe fakahoko ia, ʻe lava atu ʻa e ongo timi. Hau lolotonga eni ko ia ʻa Tongatapu, Malisi ʻApifoʻou, pea mo e timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys. Fakamālō atu pē foki kia Sēmisi Sika, ʻumaʻā foki e Five Star Group of Companies, sponsor pea mo e poupou ki he timi ko ia ʻa e Old Boys ʻo Liahona. Lava atu e timi ko ia ʻa e Malisi ki he kōmiti. Ko e timi eni ko ē naʻe fainolo he taʻu kuo ʻosi ko e Malisi ʻApifoʻou, pea foki e timi ʻa e Spartan mei Haʻateiho. ʻOku ou kei fakaafe atu pē kia moutolu ko ia e ngaahi kautaha ʻoku mou fie poupou mai ki hono fakapaʻanga ʻa ʻetau fakamafola. Talitali fiefia kimoutolu ʻe he FM 87.5 pea foki ki he kautaha fakamafola Broadcom. Timi eni Malisi ʻApifoʻou. Lau ʻi muʻa pē tēniti ʻa e kōmiti. Pea tatau pē foki ko e kinautolu eni e ngaahi kautaha ʻoku nau sponsor ʻa e feʻauhi ʻa Tongatapu. ʻA ia ko e kau sponsor ʻoku kau ki ai ʻa e Potungāue ko e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua mo e Sipoti. Pea foki e kautaha Siaina ko ia ko e Sino Capital Insurance, ʻa ia ko e Capital Insurance naʻa nau foaki e paʻanga ʻe 100. Maʻa e man of the match, ko e tangata vaʻinga lelei taha ko ia ʻi he tau lahi kotoa pē ʻi he feʻauhi. Paʻanga ʻe 100, pea foki ki he seti falani foʻou ki he timi te ne ikuna e feʻauhi. Mai mo e fakamālō ki he Pēseti Maʻafu mo e kau ex ʻIkale Tahi ʻo e 73. Pea foki ki he PTH mo e kautaha AA ʻi Pahu. Sponsor ia ʻo e feʻauhi ko ia ʻa Tongatapu. Te u ʻalu ki he ouau fakaava ʻo e feʻauhi ʻa Tongatapu ki he 2025. Tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻOtua, ʻi he takitaki hao ʻetau fononga, ke tau aʻu mai ki he momeniti ke kamata ʻa ʻetau feʻauhi ʻi he taʻu ni. Kuo pē muʻa ke u kole atu ki he Faifekau, Pulonga ʻa Tonga ʻIki, ke ne fai muʻa haʻatau lotu, kamata ʻaki ia ʻetau polokalama mo tāpuakiʻi ai pē ʻa ʻetau feʻauhi ʻo kamata ʻi he ʻaho ni. Mālō. Tulou atu pē, fakatapu ki he fai. Hūfia ke fai ʻetau lotu, ke tala muʻomuʻa atu. Fānau ʻi he ʻaho ni, lava ai ʻa e feʻauhi. Ka mou meaʻi pē, ko e kau mai ʻa e lotu ki he sipoti ʻoku fakatahitahi pē. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau tokoutua ai heni ke poupou atu ki he fatongia lelei kuo mou fai. ʻOku ou loto pē ki he kamataʻanga ʻo e faʻahitaʻu ʻakapulu ko eni mei he Saame 126, veesi 5 mo e 6. Ko kinautolu ʻoku fai tangi pē ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia. Siʻenau ʻalu, ko e ʻalu tangi ē, mo e falukunga pulopula. Ka ko siʻenau haʻu, ko e haʻu fiefia, pea mo ʻenau ʻū fua. Pea mo e talamonū atu ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mau tautapa atu ki he ʻAfiona he loto fakafetaʻi. Koeʻuhi, ko e kamataʻanga ʻo e faʻahitaʻu feʻauhi ʻakapulu ʻo e Maʻimoa ko eni, ʻo e ʻaho ni, ʻoku mau ʻi he malaʻe, Funga Mana Moʻui, kelekele ʻo Haʻa Falefitu, ke fakaola ai e Maʻimoa ko eni. ʻOku mau fiefia ke poupou ki he Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Kōmiti ʻAkapulu mo e kau taki kotoa pē ʻoku nau tokangaekina ʻa e fatongia ko eni, ke fakaola ai e Maʻimoa ʻa e Fale Tupou. ʻIkai ko ia pē, ka ke mau poupou ange ki he talēniti kuo ke fakanāunau ʻaki ʻa ʻemau fānau ʻi he ngaahi kalapu ʻoku nau kau he feʻauhi ko eni. ʻOku mau Fakaʻamu ke tau fakataha pea mo e ʻaposetolo. Fakalotolahi ki he pēteliake kuo mau fokotuʻu ʻi he efiafi ni. ʻIlonga pē ha meʻa te mau fai, te mau ngāue ki he ngāue ko ē ʻoku ʻikai ko e fai ia ki he tangata ka ko e fai ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e tangilaulau kuo fai ʻe he pēteliake. Kuo pau pē ke mau fou he mamahi mo e faingataʻa, ka mau ʻinasi he hiva fiefia pea mo e fakafetaʻi. Ha ikuna te mau lava. Ko hai koā ha timi ʻe taʻe fie ikuna? Ka kuo pau pē ke ʻi ai e timi ʻe ikuna, ʻi ai e timi ʻe ʻulungia. Ka ko e fatongia ia ko eni, ko ʻemau poupou pē ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he talēniti ʻa ʻemau fānau. ʻE ʻoua naʻa mau pōlepole ki haʻamau ivi, pe ko haʻamau mafai, pe ko haʻamau poto. Ka ke mau pōlepole pē ko e ngāue ʻoku mau fai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko e kau paionia he malaʻe ʻo e sipoti, ʻoku nau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua honau talēniti. ʻAfio mai ʻo fai tāpuekina mai Palesiteni Leʻoleʻo kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokangaekina e fatongia ko eni. Fai tāpuekina mai e ngaahi kalapu ʻakapulu kotoa pē. Tāpuaki mai e ongo timi ʻoku na fakamāʻopoʻopo ʻa e efiafi ni. Tuku ke hoko e ngāue ʻoku mau fai ni, fakalāngilangi ai homau ʻOtua, hiki ai e lāngilangi ʻo Tupou, houʻeiki, kae ʻumaʻā e fakafiefia kuo fai ki he kakai ʻo e fonua. Tokoni mai ā ke tau fakakātoa mo koe ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Ke kei tākiekina atu ā kimautolu ʻo haofaʻaki mei he ngaahi faingataʻa. Mau mātā meʻa ʻe tau feiva ho lāngilangi pea mo ho ngeia he talēniti ʻo ʻemau fānau. Mau lotu eni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatulou atu, hūfanga pē he fakatapu kuo fai ʻe he MC. ʻAtā muʻa mo e motuʻa ni, fai atu pē ha kiʻi lea talitali, mo ha kiʻi lea fakamālō. Tau kau fakataha pē mo e lotu lelei, fakahoko ʻe he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Haʻateiho, ʻo tau fakafetaʻi pē ki he ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Foaki mai e mānava e moʻui, tau lave monū ai he hoʻatā fakakoloa ko eni. ʻUluaki CEO, kae pehē ki he tangataʻeiki faifekau. Hounga muʻa ki he motuʻa ni, mo e ngaahi kalapu, kau faiako, kau pule, pea pehē ki he kau kapiteni, ngaahi timi kotoa pē ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi ni, ko e timi ʻe 17. Hounga ki homau loto hoʻomou meʻa mai ke talitali e kole naʻe ʻalu atu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, pe te ha lea ʻe moʻua ke fakamālōʻia ʻaki, faʻa fakatangi atu, ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu ai pē ngaahi kalapu, kau faiako, kau pule, kia kimoua CEO mo e faifekau, fakamālō. Mou lava mai he efiafi ni, tuku e koloa folofola maʻa e fānau he ʻaho ni. Hangē pē ngaahi kalapu, fakamolemole pē tau faʻa fakataha ko e meʻa ʻoku kole, fakaʻamu pē ke mou ʻunuʻunu mai. ʻIkai ke u lava toko taha au ʻo teke ʻa e maʻimoa he fonua ni. Mou ʻosi meaʻi pē ʻa e tuʻunga ko ē ʻetau ʻIkale Tahi. Ka heʻikai ke u lava fai toko taha. Mou meʻa mai ʻo tokoni mai, mou meʻa mai ʻo poupou mai, ko e mata ʻetau fānau, ko e kahaʻu ʻetau ʻIkale Tahi. Fakamolemole, mou tuʻu mai, ke tau tuʻu fakataha mo au, mo e CEO. ʻOfa lahi atu kimoutolu, fakaʻapaʻapa atu, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō ʻaupito Kasi. Faingamālie ko eni te u kole ki he pule lahi ko ia ʻo e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, ʻAisea Aolelei, ke ne fai pē muʻa ha lea fakalotolahi, fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ni, pea ka hili ia, ʻoku ou kole atu ki he ongo kapiteni, kamata pē mei Malisi, kātaki ʻo fakafeʻiloaki mai pē ki he faifekau, pehē foki ki he pule lahi, pea mo e palesiteni leʻoleʻo ko ia ʻa Tongatapu ʻa hoʻo timi, pea hoko mai ai pē mo e timi ko ia ʻa Liahona. Mālō ʻAisea. Fakatulou atu ki he kelekele tapu ʻo Punga Mana Moʻui. Tulou atu mo e tokotaha tuʻa ni. ʻO fakafofongaʻi pē ha fakafofongaʻi ʻo e Kōmiti Akapulu ʻa Tonga ni, mo e talamonū atu ʻi he teu vaʻinga mo e teu feʻauhi ʻo e 2025. ʻOku ʻikai ke puli ʻi he tokotaha ni, ko e taʻu eni hono 104 ʻo e feʻauhi ko eni ʻa Tongatapu, ʻo e Tongatapu Rugby Sub Unit. Ko e feʻauhi ko eni, ko e talu ʻene lele mai mei he 2021. Ko e feʻauhi ʻakapulu fuoloa taha eni ʻi he fonua ni. Pea naʻe lele taʻu motu mai, aʻu mai ki he Kōviti. Pea ko e fua fatongia lelei ʻaupito e kōmiti ko eni, hono tataki mai ʻa e feʻauhi ko eni ʻo ʻikai ke tuʻu. ʻA e lele mai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻa e 2025. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kōmiti hono teuteu e ʻaho ni. Ngāue lahi ki hono ʻomai kau sponsor. Pea ko e tokoni lahi eni ki he ngāue ʻa e Tonga Rugby Union. Pea ko ʻemau ngāue ʻoku lolotonga fai taimi ni ko hono fakalahi mo fakaʻikiʻia e ngaahi feʻauhi ʻi tuʻapuleʻanga ke hoko atu ki ai ʻa ʻetau fānau vaʻinga. Tautefito ki he ngaahi pathways ko ē ʻi tuʻapuleʻanga ki he ngaahi kalapu polofisinale. Ko e ngaahi feʻauhi ʻoku hanga mai he kahaʻu, ko e feʻauhi, ko e tau ʻa Tonga ni ʻe Tonga A, toki fakahoko ia ʻi ʻOkatopa, ko e tau ia heni mo Fisi. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo ʻe tokolahi e fānau heni ʻe fili ke vaʻinga ʻi he tau ko ia. ʻOku ʻi ai mo e feʻauhi ʻe taha ʻoku hanga mai ke fai hono aleaʻi mo fakapaʻanga mo hono fakapapauʻi e ʻaho ʻe kamata ai, ko e feʻauhi ia ʻa e Pacific Regional Championship. ʻA ia naʻe ʻosi fakahoko pē he kuohili, naʻe tau, naʻe ui, naʻe timi ʻa tautolu, ko e Tau Tahi mo Tau ʻUta, naʻe kau ki ai. Ko e feʻauhi hoko he kau mai mo Nuʻusila, mo ʻAositelēlia ki he feʻauhi ko ia. ʻI ai mo e feʻauhi ʻe taha ko e Pacific Under 20s, mo e Pacific Under 18s. ʻE toe hoko mai mo ia, ʻi ʻamui mai he taʻu ni, pe ko e kamataʻanga taʻu foʻou. ʻOku lolotonga lele ʻa e timi toko fitu fakafonua, lolotonga folau atu ki he feʻauhi ko ena Challenger Series, ki he toko fitu, ʻoku fakahoko ki Poland. Ka ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu lelei ki he timi ko ia te na qualify ki he World Sevens Series. ʻOku ʻi ai mo e feʻauhi ko eni, ʻa e feʻauhi ʻa e Under 20s, ʻa e Oceania, ke folau mo nautolu ki Fisi, ko e tau ia, pea mo Fisi, Haʻamoa mo e timi ʻa Kānata. Ka tau ia mo e timi ʻAlofa, teuteu mo nautolu ki he feʻauhi ko eni ʻa e Oceania, ʻoku fakahoko mo ia ʻi Sune pē. ʻOku mou meaʻi pē ʻoku lolotonga lele e ngāue ʻi Fasi. Ko ʻetau facility ia ʻa e ʻakapulu ʻa Tonga ni. Ko e fale fakamāsino. Ko e stage ʻuluaki ia ʻa e ngāue ko ē ʻi Fasi. Ko hono stage ua, ko hono langa ʻa e fale nofoʻanga ʻi ai pē. Loki ʻe 25 ʻi Fasi pē. Ko e ʻosi pē stage ko eni ʻi Sune pea hoko ai pē ki he langa e stage ua ko e fale nofoʻanga ko ia. Kae kehe ko e kiʻi fakamatala pē mo e ngaahi ngāue ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi he ʻakapulu ʻa Tonga ni, ʻoku ʻoatu pē talamonū ki he fānau vaʻinga, ki he ongo timi, Liahona, kae ʻumaʻā e Mālisi ki he tau fakahapa ʻo e uike. Mālō, ua vā. Kātaki, pasipasi mai ʻa e pule lahi ko ia Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tonga. Kole atu pē ki he faifekau, pea pehē foki kia ʻAisea, pea mo Kasi, fakamolemole pē muʻa, ke mou meʻa atu ki muʻa. Kae fakafeʻiloaki mai, kamata mei Mālisi. Haʻu pē kapiteni ʻo fakafeʻiloaki mai ho timi, kiate kinautolu ko eni, mālō. Pea toki hoko mai ai ʻa e timi ko ia, kapiteni, pea mo e timi ʻa Liahona Old Boys. Taimi tatau pē ʻoku fakafeʻiloaki ai ʻa e ongo timi, ʻoatu ai pē fakamālō ki heʻetau kau sponsor, ki he kautaha ko ia ko Sino, pea mo e Young X ʻIkale Tahi, kautaha insure ko ia ko Capital Insurance, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Puleʻanga Tonga, pehē foki kia Peseti Maʻafu mo e kau X ʻIkale Tahi ai pē. ʻOatu ai pē pea mo e fakamālō kia JB, kautaha ko ia AA, mo e ngaahi kautaha naʻe ʻoatu e ngaahi tohi mei he kōmiti. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, tokoni mai ʻa e niʻihi ʻo aʻutaki mai ʻenau ngaahi tokoni, ki he niʻihi ʻoku kei fakatafe mai pē mo e ʻamanaki. Fakatokangaʻi ange ko e timi hau foki ʻo ʻetau feʻauhi ʻoku ne kei pukepuke mai ʻetau sila pea mo e hau, ko e timi ko ia ʻApifoʻou Mālisi. Ko ia ʻoku tau lahi he ʻaho ni, pea mo e fānau mei he Old Boys ko ia ʻa Liahona. ʻI he malaʻe fika ua lolotonga vaʻinga mai ai e timi ko ia ʻa Hihifo, pea mo e timi foʻou ʻoku kau mai ki heʻetau feʻauhi, ko e timi ko ia ʻa Pātangata pea mo Popua, Siesia pea mo e feituʻu kotoa ko ia. Mālō ʻaupito ongo timi, maʻu pē lava atu, ka tau hoko atu. Fakamālō atu faifekau. Tau hoko atu ki heʻetau tau lahi. Fefeka ko ia ʻa e Liahona Old Boys, pea foki ki he timi kahaʻu lolotonga ʻa e timi ko ia ʻa e Malisi ʻa Foʻou. Tafaʻaki fakatokelau ʻoku ʻi ai ʻa e Malisi, faʻahi ko ia fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa e Liahona Old Boys. ʻOatu e tau ko eni he angalelei ʻa e Five Star Group of Companies and Finances. Mālō atu kia Semisi Sika, mālō ke poupou mai. Malava ai ke tau ʻinasi fakataha mo hotau kāinga ʻi tuʻapuleʻanga ʻi he ope pea mo e ngaluʻea ʻi he fakaava ko ia feʻauhi Tongatapu ki he 2025. Teuteu atu eni ke kick off. Faʻahi fakatonga ʻoku ʻi ai e Liahona Old Boys. ʻI he tokelau ʻoku ʻi ai e hau lolotonga e timi ʻa e Malisi. Kapiteni, Petelo Tongia, mo e fika 8. Toki ʻoatu ʻetau lisi ko ia e fānau vaʻinga ongo timi fakatouʻosi ʻanai ange. Liahona Old Boys tolopu mai. ʻI he 10, hapuʻi mai pē ia e huka ko ia ʻa Malisi, nau teke lele mai he taimi ni. Holo hifo ʻi he 10 pē ko ia ʻa e Malisi, hafe. Tuku atu ki he kapiteni kia Tongia. Taʻami pē ka ne huʻi mai, tuku hifo ki lalo, nau toki taha pē ki loto. ʻAlu atu ki he fesi. Kahi mai e fesi. Tō e pulu ʻo teka atu ki he loto 22. Hapu mai pē he kolo ko ia ʻa Liahona. Leleʻi mai. Taʻami, afe atu. Hā mai tafaʻaki faʻahi hifo. Tuku atu ki heʻene leʻo kolo. Nau tuku hifo ki lalo, ofi mai pē ki he halfway. Laku mai taimi ni Liahona, kau fōueti eni ko e huka eni, hū atu. Tali ʻe tō ki lalo, nau kiʻi taha atu eni ki he loto 10 ko ia ʻa e Malisi. Foki mai taimi ni ki he fika 8. Hao mai. Popi mai taimi ni ki he mata tolu. Tolongi mai, mole he taimi ni. Toʻo mai Tuiaki pē mei he timi ko ia ʻa e Malisi ʻa Foʻou. Nau lake pē he tuʻa 10. ʻOatu ki loto, kau fōueti eni, nau toki fakamaʻu atu ai. ʻAsi mai pulu ka ko e fakamaau. Naʻe ʻi ai e knock on mei he timi ko ia ʻa Liahona, te nau sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa e Malisi. Fakamālō atu eni kia Semisi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finance. Mo e poupou ia ki he timi ʻa Liahona Old Boys. Pea mo e sponsor ʻo e tau lahi e ʻaho ni. Sikalamu, Malisi ʻa Foʻou ʻi he 10 pē ko ena nautolu. Mita 15 mei he laine ʻauti fakahake. Seti sikalamu holo. Tautea e fakamaau ia ʻa Liahona, hono holoki ʻa e sikalamu. Mata tolu ʻa Liahona, malimali. Kahi mai e Malisi ha ʻauti. Laine ʻauti ʻanautolu ʻi he loto 10 ʻa Liahona. Laine ʻauti nounou pē. Maʻu pē ia tuku hifo ki lalo, tuku atu ki he fesi, knock on, vaʻinga mai Liahona ia. Tuku ange mai ki mui ki heʻenau mata tolu, hū atu, fakamaʻu pē paki he loto 10 ʻa e Malisi, tafaʻaki fakahake eni, piki atu ai pē ʻenau hū ua, popi mai he taimi ni. Toki taha atu ai ʻenau tō ki tuʻa mei he 10, laku atu ʻa Liahona taimi ni fesi, tolongi fakalaka atu ki tuʻa. Haʻu mei ai ki he kapakau, foki atu ki loto, tali pē ʻo tō ki lalo, nau toe teke lele atu ia. Kei lele pē kapakau ko ia ʻa Liahona ʻi he tautea e foaki, holo hifo eni he 22 ko ia ʻa e Mālisi, hafe eni, haʻu mei ai ki he fika 8. Ala atu hangatonu fika 8, popi mai ki heʻene huka. Tau fakavave mai ki ai e Mālisi, ifi fakamaau, ʻi he tautea te nau foki ki he tali māʻolunga naʻe fakahoko ʻanenai. Tautea ia ʻe Mālisi ʻAkafou. Kahi mai e leʻo kolo Liahona ʻalu ʻauti. Laine ʻauti ko eni mita 10 ki he laine tataʻo e Mālisi. Faingamālie pē ʻa e ongo timi lisi, ʻoatu ia ʻanai ange. Ka ko Liahona All Boys pea mo e laine ʻauti, tafaʻaki fakahifo mita 10 ki he laine tataʻo e Mālisi. Tuku hifo pē ia fika 6, nau faʻo e molo. Ngāue māmālie atu pē ki muʻa. Holoki mai ʻe he Mālisi, nau lake pē ai. Pea ʻohofi atu ki he laine tataʻo. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau, ki he fakamaau laine. ʻAi te nau foki mai pē ʻo tautea. Feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa e laine ʻauti. Tepi pē ʻa Liahona, ʻalu atu, valevale. Tuku hifo ki lalo, ʻohofi atu pē ki he laine tataʻo. Fōueti eni. Piki pē ʻo ʻohofi atu, ʻo tataʻo. Ruck point ia ki he papa tohi kai, he tau lahi. Fokotuʻu ia ʻe he Liahona All Boys. Ngaahi maumau lao naʻe kiʻi hokohoko. Ngāue ʻaonga ki ai Liahona, nau ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. 5 e Liahona All Boys ki he 0 ʻa e Mālisi ʻAkafou. Fesi ko ia ʻa Liahona ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. Fakamālō atu pē ki he Five Star Group of Companies, pea mo e Five Star Finance. Sēmisi Sika pea mo e toenga kau ngāue. Tokanga hapta ko ia ʻa e Five Star he poupou mai ki he timi ko ia ʻa Liahona pea mo e sponsor e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Kapakau ko ia ʻa Liahona ke fakahoko e ʻaka ki he kolo. Kahi ia. ʻO hū. 7. 7 ʻa Liahona All Boys ki he 0 ʻa e Mālisi ʻAkafou. 7 ki he 0, taki ʻa Liahona. Tolopu mai Mālisi. Hapo lelei mai pē ia he nau matatolo, tali ʻa tō ki lalo, nau kiʻi maʻu pē pulu ia nau tuʻa 22. ʻAlu atu ki he kau fōueti. Tali ʻa tō ki lalo, nau laki ai. ʻAlu atu mai ki he fesi ki he loto 22, ʻakahi mai. ʻIkai ke ʻauti, nau ifi fakamaau ʻo tauteaʻi e Mālisi. Tauteaʻi e Mālisi. ʻE toko taha e timi ko ia ʻa Liahona ʻoku ʻi lalo. Fai ki ai e tokanga, he taimi tatau pē ʻoku toe ʻe tokanga ʻa e fakamaau ki he tali maumau lao. Mei Manamoʻui, fakaava feʻauhi ko ia ʻa Tongatapu ki he 2025. Tau lahi, Mālisi ʻAkafou mo e All Boys ʻa Liahona. Kahi mai leʻo kolo ʻa Liahona, haʻu ʻauti. Line out ko eni halfway, ʻa Tafaʻaki Fakahake. Tolongi atu, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Liahona, teka atu ia, hapoʻi mai pē ia ʻe Petelo Puʻuhila. Tuku atu, mole pulu he taimi ni ki Liahona. Liahona heʻenau loto 10, ʻalu atu ki heʻetau tuaʻā, foki mai ki loto, fika 8 eni. Nau aʻu mai ki halfway, tuku mai ki he fesi ʻo ne ʻakahi mai ki tuʻa ko ē ʻetau tuaʻā, tuli atu ki ai ʻa Nio Tuiaki. Kapakau ʻa e Malisi, ʻalu mei ai ki heʻene leʻo kolo. Foki mai pē ki Tafaʻaki Fakahake, haʻu mei ai kia Tuiaki, Tuiaki. Tuʻu kapakau atu ʻa Puʻuhila, fakafoki atu ki loto. Tali ia, nau tuku hifo pē ki lalo he 10 ʻenau laki. Haʻu mai ki ai hafe, ʻalu atu ki he kau fōueti, nau toe kiʻi fakamaʻu mai ai. Vave ʻaupito ʻetau hoa ko ia ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo ʻenau laki. Ka kuo mole pulu he taimi ni ki Liahona. Mata tolu ko ē ʻa Liahona, toʻo. ʻAlu atu, nau toe kiʻi taha atu ki muʻa. Piki atu ai pē ʻene fika 6, hanga mai, popi atu ki he hafe. Saiti atu e hafe, ka ʻoku maʻu ia he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Liahona e pulu he taimi ni, nau laku atu. Tolo fakalaka atu ki he leʻo kolo. ʻAkahi fakatotolo atu e leʻo kolo ki tuʻa ʻetau tuaʻā, tuli atu. Toʻo mai pē ia he Malisi. Foki mai ki loto, maʻu ia he tifeni, nau tuku hifo ki lalo, vahaʻa e 10 mo e 22 ko ia ʻa e Malisi, haʻu mei ai kia Tongia, Tongia kia Tuiaki, toe takai mai pē ʻa Tongia maʻu, ko e pē fakamaau naʻe knock on. Māʻopoʻopo lelei ʻaupito e tifeni ʻa Liahona. Te nau sikalamu ai he vahaʻa e 10 mo e 22 ʻa e Malisi, ʻo e fai fakahake ia. Hafe Liahona. Seti sikalamu. Tuku atu, langaʻi mai he Malisi, toʻo mai e fika 8 ko ia ʻa Liahona, takai mai Tafaʻaki Falahi, haʻu mei ai ki heʻene hafe, vave ʻaupito ʻetau hoa ki ai ʻa e Malisi ʻa Foʻou. Piki atu ai ʻa Liahona, tuʻa 10 eni, fakafoki mai ki he palaini, ki he mata tolu, afe atu. Tali ia, tuku ki lalo, popi mai ki he hoa mata tolu ko ia ʻe taha atu. Piki atu, nau kiʻi ngāngāue vāvāofi atu pē timi ko ia ʻa Liahona. Tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu valevale, tuku hifo ki lalo, laki, toe piki atu pē fika 8. Nau toe taha atu ai ki he loto 22. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Liahona, puke pulu he laki. Vave ʻaupito hono ʻohofi ko ia ʻe Liahona e laki. Naʻa ke nau toe taimi nau piki hokohoko atu ai pē. Pango ne vave ʻaupito foʻi turnover ko eni. Tautea ia ʻe fakamaau ʻa Liahona. Fesi Malisi ki ʻaka ki tuʻa. Kahi mai ia haʻu, ʻalu ʻauti. Te nau line out ia ʻi he loto 10 pē ko ia ʻa e Malisi. Tafaʻaki Fakahihifo kae pulu ia ʻa e Malisi pē. Pulu vave mai pē Malisi, haʻu mei ai ki he hafe, tuku mai ki he fesi, mei ai kia Lisala. Tēvita Lisala, mate mai ʻi he 40 ko ia ʻa Liahona, haʻu mei ai ki he fesi. Tolo fakalaka mai ki tuʻa, kamata faoa paasi ai e kapakau ʻa Liahona, kae knock on. Tautea ia ʻe fakamaau, tautea free kick ʻe fakamaau ia ʻia Liahona. Maumau lao he line out. Tepi pē ʻa e Malisi, haʻu mei ai kia Pouʻuhila, nounou mai ai ʻene fika 6, vilo pē ʻo toe feinga fakafoki mai. ʻO ʻasi mai pulu ia tafaʻaki ko ia ʻa Liahona, uifi fakamaau, ne knock on. Langa ʻe Malisi. Toʻo mai fika 8 ʻa Liahona, haʻu mei ai ki heʻene leʻo kolo, ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Ko ia e leʻo kolo ko ia ʻa Malisi ʻa Foʻou. Hapoʻi lelei mai pē ʻo ne takai mai. Vilo mai pē tafaʻaki fā ke haʻu mei ai kia Tuiaki, Nio Tuiaki. Toe takai mai pē ʻi tuʻa. Popi hake kia Tongia ki heʻene kapiteni. Tali ia tō ki lalo. Foki atu ki he fōueti. ʻAlu mei ai kia Poʻuhila, Poʻuhila ki heʻene huka. Mei ai ki he ua, tali ia ʻoku ne feinga tukuange mai. Toe maʻu pē Malisi naʻa toe kiʻi fakamaʻu ai. ʻAlu ai pē ki he tautuʻa, tolo atu kia Lisala, Lisala, tami pē ke ne hū atu. Feinga tukuange mai ki mui, toʻo mai pē ʻe Poʻuhila, toe offload mai. Nau fakamaʻu ai pē ai he fesi, mono atu kia Lisala, kaunitapulaki mai ʻa Liahona. ʻE tautea ʻe fakamaau ia ʻa Liahona, ʻa Malisi kātaki. Tautea ʻe Malisi. Kahi mai ʻe Liahona ʻalu ʻauti. Laine ʻauti ko eni he vahaʻa ʻe ua mo e 10 ko ia ʻa Malisi. 7 ʻa Liahona Old Boys ki he 0 ʻa Malisi ʻApifoʻou. Tuʻu ʻuluaki eni. 7 ki he 0. Kei taki pē ʻa Liahona he konga ʻuluaki ia ʻo e tau lahi. Tolongi atu ia ki heʻene ua fika 4, poʻi lelei mai pē ʻo tuku hifo nau faʻo e molo ai. Ngāue atu e molo ko ia ʻa Liahona. Feinga mai ʻa Malisi ke veuki, mapaki mai ai e huka ia. Mono atu, ʻalu atu ʻene ua. Nau laki ai. ʻAsi mai pulu, nounou ia atu pē ki he fika 8. Vave tau hoa mai ko ia ʻa Malisi. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku tokoto ʻi lalo mei he timi ʻa Malisi. Laine ʻauti. Tolongi mai ia, heuʻi mai he timi ko ia ʻa Liahona. Tautea ʻe fakamaau ʻa Liahona, offside. ʻIkai ke mita 10, tautuʻa. Kahi mai e fesi Malisi, haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko ia ʻi he tuʻa 10 ko ia ʻa Liahona. Tolongi mai ia, tuku hifo ai pē, ʻateki mai Malisi he taimi ni fesi. Haʻu mei ai kia Lisala. Nounou ia atu kia Tongia, Tongia. Fute atu, mate pē vahaʻa 10 mo e 22. Tolongi hanga mai ki tuʻa ke nau leʻo kolo. Haʻu mei ai ki he taha naʻa ku talifaki ia, kahi fakatotolo atu. Tuli atu ki ai kapakau fika 11 ka teka atu pē ia ʻalu ʻova. Haʻu e fili ʻa Liahona. Pea Liahona ke nau sikalamu. Sikalamu ko ia, pulu ia Liahona. Seti sikalamu he taimi ni. Haʻu e Liahona tuku atu, loto 22, langa atu e Malisi ʻa e sikalamu. ʻAsi mai pulu ka pehē fakamaau ʻe mole. Mālohi ʻaupito e sikalamu ko ia ʻa Malisi. Faingamālie ʻateki lelei ʻaupito eni Malisi. Mei he loto 22 Liahona. 7 ki he 0, kei taki pē ʻa Liahona. Seti sikalamu, tuku atu e pulu, taʻofi mai pē ia ʻe Tongia, kiʻi luelue atu he Malisi. Toʻo mai hafe, ʻalu hangatonu kia Tēvita Lisala, hao atu Lisala, puke ia, ʻoatu ia mo e toko tolu nau holo fakataha hifo pē ʻo Raki, mita 10 ki he laini taʻotaʻo, nounou atu kia Tongia. Tuku hifo ai pē ki lalo he veʻe Raki, Malisi eni nau toe ofi ange ki he laini taʻotaʻo. Taami pē hafe huuʻi atu, aʻu atu ki he toenga fōueti, fakatātā mai e pulu, kei maʻu pē Malisi, toʻo mai pē ia, ʻo ofi atu ʻo taʻotaʻo. Ka pehē fakamaau naʻe ʻuluaki ʻa e knock on ia. ʻUluaki knock on. Pea te nau sikalamu ai. Nau sikalamu ai. Kae pulu ia ʻa Liahona. Ifi fakamaau, fakatātā e sikalamu, toe seti foʻou. Pulu ia Liahona. Nau loto 22 eni. 15 mei he faʻahi laine ʻauti fakahahake. Ia te pulu, toʻo mai pē ia e fika 8 ko ia ʻa Liahona. ʻAtu ki heʻene hafe. Maʻu ia e tifeni, nau tuku hifo ki lalo. Nau toʻo mai pē ia ʻe Liahona, kei maʻu pē Liahona e pulu he taimi ni. Aʻu atu ki he toenga ko ia e kau fōueti. Haʻu mai ki he kolo nau laku atu e tafaʻaki fakahifo. ʻAlu atu mai ki he senitā. Feinga ke ne tukuange, kae knock on. Naʻa ifi fakamaau te nau foki mai. Foki mai ki he breakdown fakamuimui, naʻe maumau lao, tautea ia e fakamaau ia. ʻA e Malisi foʻou ko e hai te kolo. Tuʻu ko ia kai, kei 7 ʻa Liahona, ki he 0 ʻa e Malisi. Kahi mai Liahona, haʻu ia ʻauti. Te nau laine ʻauti ai e tuʻa 10 pē ko ia Liahona. Tolongi atu. Tautea free kick. Tautea free kick ʻa e fakamaau ʻa Liahona. Tepi pē ia e pou hila maʻa e Malisi. ʻEne pē ke ne laku ʻene huuʻi atu, tuku hifo ki lalo, nau kiʻi taha atu ki loto. Pulu vave ki tuʻa ki he fesi, laku atu kae kei maʻu lelei ia Lisala, teka atu e pulu. Mate mai vaʻinga ki loto 10 pē ko ia Liahona. Tafaʻaki fakahifo eni. Counter ruck atu ʻa Liahona. ʻE tautea e foaki, Liahona eni mo e pulu he taimi ni ʻi he ruck. Laku mai he taimi ni huka. Foki atu ki loto. Nau toe fakamaʻu pē ai. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ia fakahifo. Foki mai ki loto. Tautea e fakamaau. ʻIa tautea. Te nau foki mai pē. Tautea ia e Malisi ko e puke pulu he ruck. Vave ʻaupito Liahona ki he breakdown ni. Kahi mai ʻa e kolo ʻalu ʻauti. Vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ʻa e Malisi foʻou. Pulu ia huka Liahona. 7 ʻa Liahona. Kei 0 pē Malisi. Fakamālō atu kia Semi Sika mo e Five Star Group of Companies. Ko ʻetau sponsor ia tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ifi fakamaau, fakatātā e ongo vahaʻa laine ʻauti. ʻApoʻi pē Liahona tuku hifo, popi mai, takai mai ki ai hafe, aʻu ki ai tifeni. ʻI holomui mai vaʻinga he taimi ni ki he tuʻa 10 ʻa Liahona kapakau. Foki atu ki loto. Tali ia tō ki lalo. Haafe eni ʻoku aʻu mai ki ai e vaʻinga. Haafe lea hono foki atu ki loto ki heʻene huka. Toki tahaʻi mai e vaʻinga ki loto 10 pē ko ia ʻa e Malisi. Nau kamata piki atu. Pē fakamaau ʻa e knock on. Te nau sikalamu ai ʻi he loto 10 ko ia ʻa e Malisi ʻAfoʻou. Liahona, tautea e fakamaau ia Liahona. ʻEngikolo e sikalamu. Tautea ia e fakamaau ʻa Liahona. Tui pē ʻoku tau aʻu ki he tātāʻi ko ia e konga ʻuluaki, kei taki pē ʻa Liahona ko e 7 ki he 0 e Malisi ʻAfoʻou. Tuku mai e fesi, ʻalu ia ʻauti. Vahaʻa 12 pē ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki fakahake ʻa Fakahifo eni. Pulu ia ʻa e Malisi, veʻe 22 pē ko ia ʻa Liahona. Tolongi atu, ʻikai ke maʻu lelei, ngali mole ki Liahona. Vaʻinga mai Liahona mei heʻenau loto 22. Laku mai he taimi ni ki he leʻo koloa, kahi mai. Tali atu mei ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa e Malisi, saiti mai. Haʻu mai. Tali ia tuku ki lalo, feinga popi ka kuo nau laki ai pē ai, pē fakamaau ʻa e knock on. Feinga piki ko ia e fesi mei he laki. Nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa Liahona. Pulu ia haafe ʻa Liahona. Malaʻe ko ē ki he pulu kamu, ʻoku vaʻinga e timi foʻou ko ia ʻa Pātangata. Pea mo e timi ko ia Tukuhali ʻo Hihifo. Seti sikalamu. Lī atu, feinga Malisi ke langaʻi atu, toʻo mai pē ʻa e fika 8 ko ia ʻa e Old Boys ʻa Liahona. ʻAlu mei ai ki heʻene fesi ʻo ne kiʻi fakatō atu. Toʻo mai pē ia he leʻo kolo, haʻu mei ai kia Tuiaki ki he kapakau, takai mai tafaʻaki fakahake. Aʻu mai ki ai e tifeni, nau tuku hifo ki lalo. Laki e 10 pē ko ia ʻa Liahona. ʻAlu atu ki he kau fōueti, hū atu. Tuku hifo ki lalo. Vave ʻaupito e tau hoa ko ia ʻa Liahona. Mei heʻenau laini tifeni, haʻu mei ai kia Pouhila, Pouhila. ʻAlu mei ai ki he kapakau fika 14, ʻikai ke ne maʻu lelei, tolongi atu. Teka atu ia ʻo ʻauti. Nau laini ʻauti ai e halfway. Pulu ia huka Liahona. Laini ʻauti ko eni e halfway, tafaʻaki fakahifo e malaʻe. Tolongi mai. ʻIkai ke hangatonu, ka mole ki he Malisi, haʻu mei ai ki heʻenau fika 8 mo e kapiteni, Tongia, Petelo Tongia. Tahaʻi mai vaʻinga ki tuʻa 10, laki, haʻu he taimi ni ki he kapakau. Ki he sekeni kātaki. Tuku hifo ki lalo nau laki, hafe eni. Toʻo pē hafe ʻo kiʻi huʻi atu tafaʻaki ko ia laki, nau toki taha leka pē ki muʻa. Kei maʻu pē Malisi. Hafe mai, haʻu mei ai ki he mata tolu Taiti. Sokaʻi atu. Ka pē fakamaau ʻa e knock on. Fuʻu māʻopoʻopo lelei ʻaupito pē ʻa e tifeni ko ia ʻa Liahona. knock on, pea te nau sikalamu ai. Sikalamu, vahaʻa 10 mo e 22 ʻa Napulu ʻi heʻenau haafe. Seti sikalamu, tuku atu, feinga atu timi ko ia ʻa e Malisi ke langaʻi atu ka kuo ʻosi toʻo mai pē ia fika valu ko ia ʻa Liahona. Afe atu, tuku hifo ia ofi pē ki he 10. Tuku ia atu toki, tuki mai he fōueti he veʻe ʻuluaki pē. ʻO fakamaʻu ai. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia Malisi. Lako atu e Malisi he taimi ni. Pouhila, tolongi mei ai kia Lisala. Lisala ki heʻene sekeni. Haʻu mai sekeni ko ia Malisi. ʻAve pē ʻo ʻalu ʻauti. Loto 22 pē ko ia Liahona. Laine ʻauti ia ʻa Liahona ʻi heʻenau loto 22 he tafaʻaki fakahihifo. Tolongi atu, tuku hifo pē ʻenau fika ono, nau kiʻi fakamaʻu ai e molo. Puke ai Liahona ʻi he molo. Holo hifo e molo he taimi ni, uifi e fakamaau, maʻu ia ki he Malisi Foʻou. Sikalamu. Sikalamu ko eni ʻe laine tataʻo pē ko ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa e Malisi, ʻo faingamālie ʻateki lelei ʻaupito eni ʻa e Malisi Foʻou. Tautea free kick. Tepi ʻa Tongia. Hū atu. Holo hifo ki lalo, veʻe laine tataʻo, kiʻi maʻu pē Malisi. Toʻo mai pē fika 18, ofi atu, nounou. Fakatātā mai pulu, ʻalu atu fakafōueti pē Malisi, holo hifo. Kei nounou pē. Nau taha mai pē ke toe ofi ange ki he veʻe kolo, toe piki atu. Teke lele mai ki mui, laku atu he taimi ni ki he palaini. Mei ai kia Pouhila, kae fōueti e paasi. Tifeni ko ia ʻa Liahona. Vave mo māʻopoʻopo lelei ʻaupito. Lau sikalamu ai, pulu ia ʻa Liahona. Sikalamu ai, pulu ia ʻa Liahona. Sikalamu ko eni, mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Liahona, tapaʻi laine fakahihifo. Lī atu e pulu, langaʻi atu e Malisi, tautea free kick. ʻIkai ke hangatonu e lī ko ia sikalamu. Tepi pē Malisi, ʻalu atu mei ai ki heʻenau huka, nau ʻohofi atu. Ngāngāue māmālie pē fōueti. ʻI he tautea e foaki, kei maʻu pē Malisi e pulu, nau kiʻi teke lele atu, nau kiʻi teke taha atu ʻo toki ofi ange. Ngāsi mai pulu, haafe eni, nounouʻi atu kia Pouhila, ʻohofi atu ai pē ʻo tataʻo. Fuofua poini ia ʻa e Malisi Foʻou, fakahoko ia ʻe he matatolu ko ia ko Petelo Pouhila. ʻOfa mai pē mei he veʻe ʻuluaki ʻo ʻohofi atu ʻo tataʻo. 5 e Malisi, ki he 7 ʻa Liahona, te ke lau ki ai e ʻaka. Leʻo kolo ko ia ʻa e Mālisi ke fakahoko e ʻaka ki he kolo. Leʻo kolo Mālisi, tuʻa 22 ke fakahoko ʻa e ʻaka fakahū. Ka hia, ʻikai ke hū. Kei tuʻu maʻu pē kai. Taki pē ʻa Liahona ko e 7 ki he 5 ʻa e Mālisi ʻApifoʻou. ʻOatu e vaʻinga mālie eni ʻi he angalelei ʻa e Five Star Group of Companies. Tau lahi ʻa e ʻaho ni. 7 ʻa Liahona ki he 5 ʻa e Mālisi ʻApifoʻou. Tolu kotoa pē naʻe tokoni he matapā, fakamālō atu. Kole atu pē ngaahi meʻa mou meʻa ai, ngaahi feituʻu mou meʻa ai, kātaki hiko atu pē ʻetau veve, faʻo atu he ngaahi ʻaʻanga veve ko ena ʻoku teuteu he malaʻe. Ko e tokotaha e timi Mālisi ʻoku fai tokanga ki ai Kolosi Kula. Ngali fetongi ai pē ʻa e huka, Brad Pini. Fetongi mai huka ʻa e Mālisi. Kikofu atu ʻa Liahona, tafaʻaki fakahake, Tuiaki, hapoʻi pē ʻo popi mai ki heʻene kapakau. ʻAlu mei ai kia Tongia, Nauraki, tuku atu ki he tautuʻa. Lako atu he taimi ni, Tēvita Lisala. Tali ia ʻalu ʻauti. ʻIo, ʻoku tautea. Shoulder charge, tautea ia ʻe timi Liahona. Kahi mai pē ʻe Mālisi ʻo ʻalu ʻauti. Taha mai ʻa Mālisi ke nau line out ʻi he 10 pē ko ia ʻa Liahona. Tolongi atu, heuʻi mai Liahona. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Nau fakamaʻu e fape hulaki ai. Piki mai Liahona. Holo hifo hulaki. Tolo mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki he fesi. Haʻu mei ai ki he kapakau. Tami pē ka ne hū atu. Offload atu. Haʻu mai. Kapakau, fakafoki atu. Toe haʻu mei ai ki he kapakau ko ia fika 14. Mei ai ki he leʻo kolo. Foki atu e leʻo kolo ki loto. Nau tō mai eni ki he loto 22, ka ko e forward pass. Pea te nau foki mai ki he ngaahi tali fakatuʻutāmaki naʻe fakahoko ʻi mui. ʻA teke atu ko ē mei halfway. Mai tokotaha he tuli ki tuʻa. Tuli kāti ngenga ki tuʻa ʻa e senitā ʻa e Mālisi. Tautea ʻe Liahona. Kahi mai ʻo ʻauti. Line out ko eni he 22 ko ia ʻa e Mālisi, pulu ia ʻa Liahona. Tafaʻaki fakahahake. Tolongi atu, tuku hifo pē ia ʻe he hua ko ia ʻa Liahona. Mono nounou atu ki heʻene fika 7, hū atu. Haʻu mei ai kia Valevale. Nau tō atu ki he loto 22. ʻAsi mai pulu, tō atu ia he fika 8. Taha atu ʻa Liahona ke toe ofi ange ki he laini tataʻo, loto kolo eni, mita 5. ʻAlu ki tuʻa vaʻinga ki he fesi, ova. Haʻu mei ai ki he leʻo kolo, ʻalu ai pē ki he kapakau ʻo tataʻo. Pea fakamaau naʻe ʻi ai e forward pass. ʻI ai e forward pass, ne nau foki mai ai ʻo sikalamu. Pulu ia ʻa Malisi, taimi mole foʻi faingamālie lelei ko ia ʻa Liahona. Tuku pē hangē pē mei he sikalamu, meimei puleʻi ʻaupito pē ʻe Liahona ngaahi ʻēlia lahi ʻo e vaʻinga. Line out pea foki he breakdown ʻi he ruck. Pulu ia ʻa Malisi, nau sikalamu, nau veʻe mita 5. Tuli ki fakahihifo. Seti sikalamu, ifi mai taimi mei tuʻa. Toʻo mai pē ʻe Malisi, ʻakahi pē ki tuʻa ʻalu ʻauti. ʻO ifi ai pē ʻa e fakamaau, ʻenau mālōlō. Tuʻu ko ia ʻa e kai, 7 ʻa Liahona, ki he 0 ʻa Malisi ʻApifoʻou. Tau mālie ia ʻetau lahi he ʻaho ni, ʻoatu e angalelei ʻa Semi Sika pea mo e Five Star Group of Companies. Pea foki Five Star Finances. Fakamālō ai pē ʻa e poupou mai, ʻe lava fakamafola atu ki he ʻinasi kotoa, mo e Tonga kotoa ʻi Tonga ni mo tuʻapuleʻanga. ʻI he fakaava ko ia e toʻu vaʻinga ʻo e 2025 ʻa Tongatapu. Mālōlō ko eni, 7 ʻa Liahona, 5 ʻa e timi ʻa Malisi ʻApifoʻou. Teuteu atu ki he konga hono ua ko ia ʻetau lahi he ʻaho ni. Tolaki ai e hamu lolotonga ko ia e feʻauhi ʻa Tongatapu. Malisi ʻApifoʻou pea mo e timi ʻa Liahona Old Boys. ʻA e ʻulutonga taki ʻa Liahona mei he konga ʻuluaki ko e 7 ki he 5 ʻa Malisi. ʻOatu e angalelei ʻa e Five Star Group of Companies. Pea pehē foki ki he Five Star Finances. ʻO laka Liahona ʻo tali mai mei he tafaʻaki fakatokelau, ʻi he fakatonga kick off atu mei ai. Malisi ʻApifoʻou, ʻalu atu māʻolunga kick off. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Tuiaki, ʻoku ifi fakamaau, ʻi ai e kaati. Tali ko ia Tuiaki ʻolunga. Kaati ngeʻe mai ki tuʻa e fika 5. Hua ko ia ʻa Liahona. Tautea. Kahi mai e fesi ʻa e Malisi ʻalu ʻauti. Te nau line out ai mita 10 ki he laini tataʻo ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Malisi. Mo e tuʻunga ʻateki lelei ʻaupito ki he konga ʻuluaki, konga hono ua ko ia ʻo e tau lahi. Line out. Tolongi atu. Tō e pulu ʻo teka atu, maʻu mai ʻe Liahona, pehē fakamaau, nau foki mai. Naʻe knock on ia, naʻe lave e taha kau puna. Sikalamu ai ʻa Liahona ia, ʻi heʻenau veʻe 10 pē, 10 ki heʻenau laini tataʻo, feituʻu pē ko ē naʻe fakahoko ai ʻa e line out. Pulu ia ʻa Malisi. Seti sikalamu. Tautea ʻe fakamaau ia ʻa Liahona ko e holo sikalamu. ʻA e fili ʻa Malisi. Ngāue ʻaonga ʻaki pē Malisi e mālohi ʻenau sikalamu. Nau toe sikalamu foʻou pē. Afe Malisi. Mei he mālōlō, 7 ʻa Liahona, 5 ʻa Malisi ʻApifoʻou. Seti sikalamu. Tuku atu. Taʻofi mai ʻa fika 8, nau kiʻi ʻunu atu. Toʻo mai he hafe, haʻu mei ai ki he fesi, ʻikai ke ne maʻu lelei, toʻo mai ʻe Lisala. Tēvita Lisala, taha ʻete vaʻinga ki muʻa. Nau laki ai. Fakafoki atu e vaʻinga ki he palaini ʻo seti mai ai e fōueti 2 fika 4 eni. Tui foki ki lalo Naulaki. Nau toe ʻalu pē palaini, Pou ʻUhila. Offload mai ki heʻene 2 ua, ʻalu mei ai ki he fika 6 ʻo ofi atu e tuliki. Pea fakamaau te nau foki mai ʻa e tautea. Naʻe tautea. Foki mai ki he tautea. Nau sikalamu. Fili pē Malisi ke nau sikalamu. Mālohinga eni Malisi. Seti sikalamu. Hafe, tui atu. Taʻofi mai Tongia. Ngāue, ngāue sikalamu ki muʻa. ʻAlu sikalamu ki muʻa, ʻi ai e tautea ʻe foaki, toʻo mai hafe, ofi atu. Nau puke pē ʻi ʻolunga, haʻu atu pē ʻo ʻalu tataʻo, ka ʻoku ifi e fakamaau te nau foki mai pē ki he tautea. Toe tauteaʻi pē fakamaau ʻa Liahona. Feinga pē Malisi ke nau kiʻi mio ai leva e sikalamu. Seti holo, tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ngalingali toe fili pē ʻe he Malisi ke nau toe sikalamu pē. Tau ofi ʻaupito tonu he tautea tataʻo. Fili pē Malisi ke nau toe sikalamu. Sikalamu mita 10, ki he laini tataʻo ko ia ʻa Liahona, tafaʻaki fakahihifo, pulu ia ʻe Malisi. Lī atu. Ngāue atu sikalamu ʻe Malisi. Toʻo mai ʻe Tongia, nounouʻi mai, ʻikai ke ʻave ki he fesi ka ne kiʻi fakalakaʻi mai. Kia Lisala, nau lake pē ai. Tauteaʻi fakamaau ai ʻa Liahona. ʻIkai tukuange e tangata tēkolo, pea toki ʻalu ki he turnover. Ofi ʻaupito pē eni ki he kolo, faingamālie pē ki he ʻaka tautea. Mai feinga pē Malisi ke nau aʻu ki he laini tataʻo. Nau sikalamu, nau huka ko ia ʻa Liahona, tolongi atu. Tepiʻi mai pē mei he laini ʻauti, toʻo mai hafe ʻa Liahona, mei ai ki heʻene fesi. Laku mai, teka mai pulu, toʻo mai ʻene senitā, foki atu ki loto. Haʻu mei ai ki he sekeni, haʻu mei ai ki he kapakau. Haʻu mai kapakau ko ia ʻa Liahona he tapaʻi laini fakahihifo, ʻa Hahake kātaki. Popi atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia, ka ʻoku ifi fakamaau ʻene knock on ia. Nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa e Malisi ʻa Foʻufai, tokanga ki he senitā ko ia ʻa Liahona. Hali kuo lavea ʻo hoko ki ai. Sikalamu ai ʻa e timi ʻa Malisi, nau tuʻa 22, tuʻa 10 pē, ʻi he tafaʻaki faka-Hahake. Seti sikalamu, tauteaʻi fakamaau ʻe Liahona, holo, ʻikai lava he lusi ʻo puke ʻa e sikalamu ʻi ʻolunga. Faingamālie leva ia ʻa e Malisi ke nau taha ki tuʻa mei heʻenau loto hafe. Kahi mai ia ʻe he fesi. ʻAlu ia ʻo ʻauti. Nau taha atu nautolu ʻo tifeni mei he loto 22 ko ia ʻa Liahona. Nau taki hake mai timi ko ia ʻa e Malisi, nau taki he taimi ni ko e 12 ki he 7 ʻa Liahona. 10 vave pē Malisi, tuku hifo mai ki he haafe. ʻAlu atu ʻa e kapakau haafe taimi ni. Mei ai ki he fesi, ʻalu mei ai kia Lisala. Nounou atu ʻe ia ʻene kapiteni. Nau ʻalu ai pē ki he tafaʻaki fakahifo ki he fesi, ʻakahi fakatotolo atu ka toʻo mai pē ia ʻe ha taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Liahona. ʻOku tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Liahona ko e offside. Tepi pē ʻa e fesi ko ia ʻa e Malisi. Tolo hangatonu mai he taimi ni kia Pouʻuhila. Mei ai ki heʻene fika 20. ʻAlu mei ai ki heʻene kapakau. ʻOsi tuʻu kapakau atu ai ʻa e huka ʻo tataʻo. Foʻi pulu vave mai ʻa e Malisi mei tautea. Teʻeki ai ke set lelei e tifeni ko ia ʻa Liahona, nau haʻu ai pē ʻo tataʻo ʻi he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻa e malaʻe. 1 ki he ʻAkai ʻo 17. 17 e Malisi ʻApifoʻou ki he 7 ʻa Liahona. Fesi ʻa e Malisi ke fakahoko e ʻaka. Tuliki 22 pē. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei. Ka kei tuʻu maʻu pē ʻAkai he 17 ki he 7 ʻa Liahona. 17 ʻa e Malisi ʻApifoʻou ki he 7 ʻa Liahona Old Boys. Fakamālō atu ki he Five Star Group of Companies mo e Five Star Finance. Poupou ʻoku fakahoko talu mei he kamataʻanga ko ia e ngaahi feʻauhi sipoti kuo fakamafola atu he taʻu ni mo ʻenau poupou mai. Tolopu mai, maʻu pē ia ʻe Liahona. Nau ʻateki mai pē. ʻAlu atu ʻa Liahona taimi ni, nau tuʻu ki taha atu pē vahaʻa ʻene 12. Tafaʻaki ko ia ki hahake. Laku mai taimi ni ki he fika 8. Haʻu mei ai ki he fesi, tolongi fakalaka atu. ʻOki mai sekeni ki loto, nau fakamaʻu ai e 20. Tēnova ia Malisi ia. Loto 10, haʻu mei ai ki he haafe ʻo ne ʻakahi mai ki tuʻa ko ia e tifeni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻi mui, teka atu e pulu. Nau tuku fetuli mai ki ai, Tuiaki. Tuliʻi maʻu e kapakau ko ia ʻa Liahona ki he loto kolo laine tataʻo. ʻA ia te nau sikalamu mita 5 ai, kae pulu ia ʻa e Malisi. ʻI he kamataʻanga ko ia e tuʻu ʻuluaki, lahilahi e maumau lao e Malisi. ʻA ko eni nau kiʻi fakamāʻopoʻopo lelei, holoki e maumau lao. ʻA ko eni nau taha mai te nau sikalamu mita 5 ai. ʻI he laine tataʻo ko ia ʻa Liahona. Tuʻu ko ia ʻAkai, 17 ki he 7 ʻa e Liahona Old Boys. Fai tokanga ki he taha kau vaʻinga ʻa e Malisi, hua fika 4. ʻE foki senitā, kātaki mata tolu talifaki ʻa Liahona. Ko e tuʻu ko ia ʻe toe foki mai pē mata tolu ko ia naʻe kamata. Ko e hili ko ia ngaahi fetongi ʻoku fiemaʻu pē ke kakato ʻa e ʻotu muʻa. Tatau ai pē pe kuo ʻosi hū ha niʻihi ki tuʻa mei he ʻotu muʻa. ʻOku fakaʻatā pē ke nau toe foki mai he ko e ʻotu muʻa ʻoku fiemaʻu ke kakato ʻo ia foki ko e sikalamu. Tautea. Teuteu ke tautea. ʻIkai, te nau foki mai pē ki he sikalamu mita 5 ko eni ko ē mei hono maʻu ko ē vaʻinga ʻi loto he laine tataʻo. Sikalamu ʻa e Malisi, mita 5 ki he laine tataʻo ʻa Liahona. Faʻi kolo fakahihifo, lia atu e pulu, langaʻi atu sikalamu he taimi ni. Fakaʻuli atu pē mui ʻa Tongia. ʻAlu atu, ʻalu atu. Holoki atu pē ʻo tataʻo. Piki atu ai pē loose talifaki ʻo toe aʻu ki he laine tataʻo. Laka ʻa e ʻAkai ʻo 22. 22 ʻa e Malisi ki he 7 ʻa e Liahona Old Boys. Ka hia hū ʻikai. ʻIo, tau pē ʻo foki atu ki loto hū. Taha ki he kai ʻo 24. 24 e Mālisia Foʻou ki he 7 ʻa e Liahona Old Boys. Impact lelei ʻaupito e kau talifaki e Mālisi. Tolopu mai, toʻo mai pē ia ʻe he fesi. ʻAkahi mai. Toʻo e pulu mo fua hake, kapakau fika 14. Hapoʻi. Tuku mai ki loto ki heʻene fika 6. Leleʻi mai. Tami pē ka ne kiʻi ʻakahi fakatō. Hapoʻi mai pē ia hafe ko ia e Mālisi. Haʻu mai he tapaʻi laini fakahahake. Haʻu mai. ʻAkahi fakatotolo atu ki loto. Teka atu e pulu. Takai mai ki ai ʻa e timi ʻa Liahona. Tukuange atu ki loto ki he kapakau fika 11. Tami pē ka ne hū mai. Puke atu ki lalo e 10, nau laku atu ki he tafaʻaki fakahihifo ki ai e fesi. Maʻu lelei he tifeni, nau kuifi fakamaau ʻo tautea ʻe Mālisi. Tautea ʻe Mālisi. Hai tēkolo. Tautea ʻe he timi ko ia ʻa Mālisi, mo fakamālie mo Liahona, nau hū ki tuʻa mei heʻenau tafaʻaki malaʻe. ʻAkahi atu ia ʻikai ke ʻauti, pea maʻu mai ia ʻe Mālisi ʻo ʻakahi mai ki tuʻa, tafaʻaki fakahihifo. Kei aʻutaki atu foki mo e fakaafe ʻa moutolu ko ia e ngaahi kautaha pisinisi, moutolu ko ia ʻoku tau fakafengāueʻaki, ʻi hono fakamafola atu ko ia e ngaahi feʻauhi sipoti mo e ngaahi fakamafola makehe ʻi mei Tonga ʻEiki. Teuteu atu ko ia ki he sipoti fakakolisi he uike kahaʻu. ʻE ʻi ai e FM 87.5 mo e kautaha fakamafola lea Broadcom ke ʻomai e ngaahi feʻauhi ko ia. Tuku hifo pē Liahona, haʻu mei ai ki heʻenau fesi talifaki, foki atu ki loto. Tuku hifo ki lalo he laini 10 ko ia ʻa e Mālisi, ka tautea ia fakamaau ia Mālisi ko e heu e pulu he laki. Tuku ko ia kai 24 e Mālisi ki he 7 ʻa Liahona. Sekeni ʻa Liahona ke ʻaka ki tuʻa. ʻAkahi mai Liahona ʻalu ʻauti. Loto 22 ko ia ʻa e Mālisi, tafaʻaki fakahihifo. Liahona mo e pulu he laini ʻauti. Tolo mai ia, ʻikai ke maʻu lelei ia, maʻu mai ia he Mālisi, nau laku mai he taimi ni. Tupou ʻAhomeʻe, afe atu ki loto. Tō ki lalo, laki ai. ʻAlu ai pē Mālisi he tafaʻaki fakahihifo. Ko e float mai, toʻo mai pē ia ʻe taha ʻenau kau lusi, haʻu mei ai kia Lisala. ʻAkahi mai Lisala. Teka atu e pulu ki he leʻo ko ia ʻa Liahona, ne maʻu mai ia mei he tuʻa 10 pē ko ena ʻanautolu. Saiti mai he tafaʻaki fakahahake, foki atu ki loto. Puke ia he tifeni, fakafoki atu ki he kapakau fika 11, ki he sekeni. ʻAlu mei ai ki he senitā. Mono mai ki he matatolu talifaki, nau hū atu ʻi he veʻe 22. ʻOku ifi fakamaau ʻo tautea ia ʻe Mālisi. Tautea ʻe fakamaau ʻe Mālisi. Fai tokanga ki he toko ua mei he timi ko ia ʻa Liahona. Ko e kai 24 e Mālisi ʻApifoʻou ki he 7 ʻa Liahona Old Boys, he tau lahi ko ia fakaava e feʻauhi ʻa Tongatapu ki he 2025. Tautea ʻe fakamaau ʻa e Mālisi. Fai mo e fakatokanga kia Tupou ʻAhomeʻe. Ifi fakamaau tautea ʻa e fili ko ia ʻa e Liahona Old Boys. ʻA ia te nau ʻaka ki he kolo. Pea Liahona ke nau ʻaka ki he kolo. 22 pē eni, ʻi he fakahangatonu atu pē ki he faaʻi kolo fakahahake. Kahi ia kapakau ʻo hū, 1 ki he Liahona 10 ki he 24. 24 e Mālisi ki he 10 ʻa e Liahona Old Boys. Pea ko ʻetau fakalaka mei he vaheua ko ia konga hono ua. Taki pē ʻa Mālisi Pou ko e 24. Kikofu ke fakahoko ʻe Mālisi mei he halfway. Tolopu, ʻikai ke mita 10. Mai te nau hae fili ʻa Liahona. Mai te nau ʻalu pē ki he line out. Mahino pē ki Liahona ko e sikalamu, ʻikai ke ʻIkai ke lava mapuleʻi. Te nau ʻalu pē ki he line out, nau kiʻi mālohi ange ai. Liahona mei he halfway tolongi atu. Puke pē ia fika 6 tuku hifo ki heʻene hafe, haʻu mei ai ki he fesi talifaki. Tolongi mai, maʻu mai pē ia ʻe he kapakau fika 11. Haʻu mei ai he taimi ni ki he senitā. Afe atu ki loto, popi atu. Toʻo mai pē ia ʻe he fika 11. ʻAlu mei ai ki he fika 14, mole pulu. Kae tautea ʻe fakamaau ia ʻa e Mālisi. Tautea ʻe fakamaau ʻe Mālisi. Ko e kola. ʻE foki mai eni ke tautea ʻi halfway. Kahi mai Liahona. Haʻu ia. ʻAuti. ʻE taha mai ʻa Liahona ʻo nau line out, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Mālisi. Line out nounou pē ʻa Liahona. Faingamālie lelei eni ki ha poini. 10 ki he 24 ʻa Mālisi. Tolongi atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia, ʻasi mai tafaʻaki pē, foki mai pē tafaʻaki ko ē Liahona, pea fakamaau naʻe knock on. Pea te nau foki mai ai ki he sikalamu. Mita 5, feituʻu pē ko ē naʻe fakahoko ai e line out. Fai tokanga ki he taha kau vaʻinga ʻa Mālisi. 24 ʻa Mālisi ʻApifoʻou, 10 ʻa Liahona Old Boys. Tau ko eni ʻoku ʻoatu e angalelei ʻa e Five Star Group of Companies mo e Five Star Finances. Mo e poupou ia ki he timi Liahona Old Boys. Tau ko ia kuo kakato ʻa e tau lahi ko ia ʻi he malaʻe ki he pulukalamu. Mālohi ʻa Hihifo ʻi he timi foʻou ko ia ʻa Pātangata. Sikalamu, pulu ia ʻa Mālisi ʻenau veʻe mita 5 pē. Mita 15 mei he faaʻi laine ʻo e fakahahake. Seti sikalamu. Lī atu, feinga Liahona ke ueʻi. Toʻo mai pē ʻe he fika 8 ʻalu ki heʻene fesi ʻo ne ʻakahi mai. ʻIkai ke ʻauti, tolongi atu ki loto ki he leʻo kolo. ʻAteki mai Liahona mei heʻenau 10 ko ia ʻa e Mālisi, foki atu e leʻo kolo ki loto. Haʻu mai e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona, saiti atu, maʻu ia hono tō 22. Aʻu atu ki he toenga ko ia fōueti, fakatātā mai pulu. Nau ʻalu ai pē he palaini, tolo hangatonu atu pē ki he senitā ʻosi tuʻu kapakau mai. Foki mai ki loto, pulu vave mai ki tuʻa, ki he tautuʻa. ʻAteki mai Liahona. Tuku hifo ki lalo, nau laku mai he taimi ni. Foki atu ki loto, kapakau fika 11 eni. Fute pē atu ʻo ʻalu atu, nau tuku hifo ki lalo, mita 10 ki he laine tataʻo. Nau ʻOku ifi fakamaau ʻo tauteaʻi e Malisi. Offside. Tauteaʻi fakamaau ʻa e Malisi ko e offside. Tepi pē ʻa Liahona. Fika 8. ʻAlu atu hangatonu ki he tifeni. Holo hifo ki lalo, mita 5 ki he laini tataʻo. Piki atu he taimi ni ʻa e kapiteni mo e hū ua. Takai atu he palaini. Tuku hifo ki lalo, ʻi ai e tautea e foaki. Piki atu ʻa Liahona he taimi ni, kau fōueti eni. Nau toe ʻalu atu. ʻIkai ke aʻu ko ē e tautea, pea toe tokotaha ʻe tuli eni pē mei he timi ko ia ʻa e Malisi. Ka tingenge mai ki tuʻa ʻenau lusi talifaki. Tautea ʻa Liahona. Mita 5 ki he laini tataʻo pē ko ia ʻa e Malisi. 10 ki he 24. Kei taki pē Malisi. Tepi pē valevale ʻalu atu. Tekelele atu. Holo hifo. Pea fakamaau naʻe puke pē ʻi ʻolunga ka naʻe offside ʻa e timi ko ia ʻa e Malisi. ʻIkai pē fakamaau naʻe mole pulu he taimi ni. Tolopo mai ai Malisi ia. ʻIkai ke maʻu lelei ia he kapakau, ka teka atu e pulu, takai mai ki ai ʻa Leʻokolo. Liahona, ʻateki mai he taimi ni mei heʻenau loto 10, haʻu mai Leʻokolo. Tuku atu, toe ʻalu atu pē Leʻokolo, nau kiʻi taha ki tuʻa mei he 10 ko ia ʻa e Malisi. Tuku mai ki tuʻa, kau fōueti eni ʻoku nau vaʻinga vāvāofi pē. Haʻu he taimi ni, foki atu ki loto e kapakau. Haʻu mai kapakau ko ē Malisi, maʻu ia, taliʻi e homo e pulu ʻi he 22. Sokaʻi mai ka tautea e fakamaau e Malisi. Tautea e fakamaau e Malisi. Tepi pē ʻa Liahona, fika 8, ʻalu atu ki he tifeni. Taliʻi ia, kuo ne toe kiʻi ketu atu pē, holo hifo he loto 22, pulu mai ki tuʻa. ʻAlu ke toe longomoʻui ange timi ko ia ʻa Liahona heʻenau ofi atu ki he laini tataʻo. Maku mai he taimi ni, Liahona, faʻo paasi ʻa Tuiaki. Mole pulu ki he Malisi he taimi ni. Toʻo mai hafe ʻo ne ʻakahi fakafoki mai. Leʻokolo Liahona, hapoʻi mai mei he 10. ʻEne pē ke ne ʻaka, saiti mai, hao mai. Kei lele pē, tuku hifo ki lalo, vahaʻa 10 mo e 22 ko ia ʻa e Malisi, ka kuo tautea ia e fakamaau ʻo toe tuli kātinganga mai mo e tokotaha. Fika 6 ko ia ʻa e Malisi ki tuʻa, tokotaha tolu e Malisi he taimi ni. Tokotaha tolu e Malisi he taimi ni, tautea ʻe nautolu, ʻai tēkolo. Kahi mai ki tuʻa e sekeni. 10 ʻa Liahona, 24 e Malisi Foʻou. Kahi atu ia ʻo ʻauti. Tolongi mai ia, tuku hifo pē ki lalo. ʻAteki atu pē ʻa Liahona he taimi ni he loto 22, laku mai. Huka eni, foki atu ki loto. Leleʻi atu, tuku hifo ki lalo, feinga turnover e timi ʻa Malisi, ʻasi mai pulu, ʻe tautea e fakamaau ia ʻa Malisi. Tepi ʻa Liahona, kapiteni pea mo e hū ua, fakapapae atu e tafaʻaki fakahihifo, toe ʻene kapakau ki tuʻa, mono atu, ofi atu pē tuliki, ʻo tataʻo. ʻIkai, pehē fakamaau naʻe fōueti e paasi. Pehē fakamaau naʻe fōueti e paasi, ka te nau sikalamu ai ka pulu e Malisi. Fakakaukau vave ʻaupito e kapiteni ko ia ʻa Liahona. Ne kiʻi fakapapae ka ne kiʻi tomo leka pē kapakau ki muʻa. Nau sikalamu ai ka pulu ia e Malisi. Sikalamu ko eni he tuliki mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Malisi, pulu pē Malisi. 24 e Malisi, 10 ʻa Liahona. Seti sikalamu. Uli atu, langaʻi atu Liahona sikalamu he taimi ni. ʻE fakamaau te nau toe sikalamu pē kae mole ia ki Liahona ko e forward, knock forward, pe ko e knock on. Faingamālie lelei ʻaupito ʻa Liahona ke nau toki vakai e papa tohi kai. Sikalamu ʻa Liahona, ʻi ake mai sikalamu ko ia ʻa Liahona. Tolu ia hafe talifaki ʻa Liahona. Tuʻuʻanga ʻatletiki lelei ʻaupito eni ʻa Liahona, mita 5. Hū e sikalamu, langa ʻe Liahona taimi ni. Toʻo mai hafe, haʻu mei ai ki heʻene fesi. Nounou ʻi heʻene fesi kae taliʻi ia ʻa e sekeni ʻo ʻalu e pulu ia ki muʻa, naʻa tuku fetuli atu ki ai. Pea fakamaau naʻe knock on pē mei he tali fefeka ko ē naʻe fakahoko ʻe Tili Sala ko ia. Naʻe read lelei ʻaupito pē ʻe Tili Sala e foʻi nounou ko ia. Te nau sikalamu ai ka pulu ia ʻa Malisi. Sikalamu, pulu ia Liahona. Pea fakamaau toe reset pē. Toe reset pē e sikalamu he taimi ni, pulu ia Liahona. Vahaʻa 12 ko ē Malisi. Faʻi fakahifo. Toʻo mai fika 8 Liahona, feinga leleʻi mai ko aʻu pē tau hoa tuku hifo ki lalo, laku mai. Haʻu mei ai ki he sekeni mei ai ki he 7 feleti atu pē ʻa e kapakau futa 11. ʻOhofi atu, tō ki lalo. Laku atu he taimi ni. ʻAlu atu e vaʻinga, uifi fakamaau, tautea ʻe fakamaau ai ʻa e timi ʻa Malisi. Tepi ʻa Liahona. Laku atu ki he tafaʻaki fakahifo, fika 6 eni, foki mai ki loto. Popi atu ki heʻene kapiteni, haʻu mai kapiteni, kei lele pē. Tuku hifo ki lalo mita 5 ki he laini tataʻo. Foki mai ʻe Liahona, ʻalu atu. Mā kona ʻaupito tifeni, tali lelei ʻaupito ia atu pō hame. Nounouʻi mai taimi ni ka valevale, haʻu mai. Nounouʻi mai ki heʻene fika 8, hū atu. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo, Liahona, ʻova ki he toʻo he mā. Fakahake, tami, foki atu ki loto sekeni, ʻalu atu ai pē ʻo tataʻo. Kiʻi hokohoko e maumau lao ko ia ʻa Malisi. Toutou maʻu pulu ai pē ʻa Liahona, nau aʻu ki loto kolo tataʻo. 15. 15 Liahona, 24 ʻa e Malisi ʻAfoʻou. Tau mālie moʻoni eni. Tuʻu lelei ʻaupito e ʻaka ko eni, ko e ʻaka loto kolo. Kapakau futa 11 Liahona, ʻakahi ia hū 17. 17-24. 17 ʻa Liahona, 24 ʻa Malisi ʻAfoʻou. Toe pē foʻi tataʻo ʻaka hū ʻe taha Liahona ke fakatatau e kai. Kei toe pē ʻa e taimi. Vaʻinga mālie ko eni ʻoku ʻoatu e angalelei ʻa e Five Star Group of Companies mo e Five Star Finances. Poupou lelei ʻoku fakahoko ke fakamafola atu e ngaahi feʻauhi sipoti mei he 87.5. Malisi, tolopu atu mei he hafu ʻi haʻu māʻolunga, ʻalu mamaʻo atu ki he loto 22. Hapoʻi mai pē ia fika 8 ko ia ʻa Liahona. Tataha hangatonu mai pē ki he tifeni, afe atu. Offload atu ki heʻene hafe. Toe offload mai. Laku mai Liahona. Tō e pulu ki mui ʻo teka mai ki he tuʻa ko ia ʻa e tau tuʻa. Toʻo mai kapakau futa 11. Haʻu mai tuku hifo ki lalo, loto 10. Ia knock on pē mei he timi ko ia ʻa e Malisi. Nau laku atu Liahona he taimi ni. Ko e pē ke holo e vaʻinga Liahona. Ko e huka eni. Taha ʻe vaʻinga ki he tuʻa 10. Pea fakamaau te nau foki mai ki he knock on ko ia ʻa e Malisi. Toe pē foʻi tataʻo ʻaka hū ʻe taha ʻa Liahona ke fakatatau e kai. Sikalamu. Loto 10 ko ia ʻa e Malisi. Paʻi laine fakahihifo, fai tokanga ki he taha ko Vaʻinga Liahona. Tauange pē ʻoku lelei atu ʻi he ʻatā mo e lea e fakamafola mei Mana Moʻui he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, fakaʻava e toʻu vaʻinga ʻo e 2025. Sikalamu. 24 e Malisi, 17 ʻa Liahona. Seti, pulu ki loto haafe, laka atu Liahona, toʻo mai fika 8. ʻAlu mei ai ki haafe, ʻalu mei ai ki fesi, nau tuku atu ki he tautuʻa, foki mai sekeni ki loto. Haʻu mai sekeni ʻa Liahona, fakafoki mai ki heʻene fika 6. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai e toi. Tauteaʻi ai fakamaau ʻa Liahona ko e toi. Fesi ko ia ʻa Malisi ke ʻaka ki tuʻa. Kahi mai ʻa Loʻauti. ʻAuti ko eni e loto 10 ʻa Liahona, fai fakahake. 17 ʻa Liahona. Ki he 24 e Malisi ʻApifoʻou. Pulu e Malisi nau laine ʻauti nounou pē. Tolongi atu, tuku hifo pē ki haafe, ʻalu mei ai ki he fesi, mei ai kia ʻAhomeʻe. ʻA ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau. ʻA ia ko e fetongi. Ngali ko e hū mai e fika 22 ko ē ʻa Liahona ʻo nau toko 16 nautolu. ʻA ia naʻe hū mai e 22 ia. Teʻeki ke ʻalu ki tuʻa hono fetongi ʻona. ʻOi, naʻe fetongi taimi ni, haʻu ia ʻo fetongi mo e sekeni. Nau toe foki mai pē. Tonga ko ia ʻoku tātāʻi pē ʻa e taimi, kei taki pē Malisi ʻApifoʻou ko e 24 ki he 17 ʻa Liahona. Tau mātuʻaki fakalongomamata moʻoni. Tau fakaava ko ia. Toʻu vaʻinga Tongatapu ki he 2025. ʻAli faingamālie pē kapiteni ʻa Liahona. Nau teu ki he Naʻe haʻu e fika 22 ia ʻo ʻalu e sekeni ia ki tuʻa. Pea toe ʻalu mo e fika 4 mo e kapiteni ia ki tuʻa. Mei tonu mau ʻoku kei nounou pē ʻa Liahona ke tokotaha. ʻOkei. Pulu Malisi, tolongi atu, tuku hifo pē ki lalo mei he haafe, ʻalu mei ki he fesi. Ne nounouʻi atu ai ʻa ʻAhomeʻe, ʻosi maau mai tifeni he ko e foʻi move tatau pē naʻa nau fai ko ē ʻanenai. Tuku hifo pē ki lalo, nau laki, tautea e fakamaau ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Pehē Malisi ke nau ʻalu pē ki tuʻa he laine ʻauti. Nau ʻaka pē ki tuʻa. Kahi māʻolunga mai ia haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni he veʻe 22 pē ko ia ʻa Liahona. Huka e Malisi, nau laine ʻauti nounou pē. Tolongi atu ki mui, ʻalu hake e fika 6, ʻikai ke ne maʻu lelei. Teka atu e pulu, toʻo mai e fika 8 ko ia ʻa Liahona. ʻAsi mai pulu, tuʻu e laki. Tautea e fakamaau ia e Malisi ko e offside. Tautea. Hala atu mei he tafaʻaki ko ia ʻuluaki. Kahi mai sekeni, ʻalu ia ʻo ʻauti. Loto 10 ko ia ʻa Liahona te nau laine ʻauti ai. Pulu pē ʻa Liahona. Laine ʻauti ai e timi ʻa Liahona. 17 ʻa Liahona, 24 e Malisi Foʻou. Tātaaʻi pē ʻa e taimi. Tolo mai, ʻikai ke maʻu ia taha. Toʻo mai pē ia ʻe he taha kautau toʻa tafaʻaki ʻa Liahona. Nau mate mai ki he loto 10 e Malisi. Tami pē ia e matatolu ka ne huʻi atu. Nau tō mai ki tuʻa. Mei he 10, ifi mai taimi mei tuʻa. Kei maʻu pē Liahona e pulu. Laku mai, ʻikai ke maʻu lelei, teka mai pulu he taimi ni, tautea e fakamaau e Malisi Foʻou, ʻosi ifi mai taimi mei tuʻa. Hae fili ko ia ʻa Liahona, ke nau ʻalu pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAkahi mai ia ʻalu ʻauti. Faingamālie fakaʻosi eni ʻa Liahona ki he laine tataʻo. ʻOsi ifi mai taimi mei tuʻa. ʻOku ʻi ai pē taimi lave. Laine ʻauti ai ʻa Liahona ʻi he 22 pē ko ia e Malisi ka ko e tafaʻaki fakahihifo. Mahuʻinga ʻaupito e foʻi pulu ko eni, tolongi atu, heuʻi mai pē ia ʻe Hua, tō e pulu. Maʻu mai pē ia ʻe Liahona. Nau fakamaʻu ai. Ifi e fakamaau, pehē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on mei he timi ko ia ʻa Liahona. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e taimi. Tau fakaholomamata moʻoni. Kei fakamahino pē ʻe he hau ai pē honau totonu ki he kalauni ko ia 2025. Mātuʻaki fakaholomamata, tuku mahino pē ʻi he ʻalolongo ko ia fakamaau. Mālohi ʻa e Malisi Foʻou ʻaki e kai ko e 24 ki he 17 ʻa e Liahona Old Boys. Pea kakato ai pē ia ʻa e takai ʻuluaki, hono fakaava ko ia e feʻauhi ʻakapulu fakakalapu ko ia ʻa Tongatapu. ʻO ikuna ai e timi ko ia e Malisi Foʻou he tau lahi, naʻa tau ko ē mo Liahona, ko e kai ko e 24 ki he 17. Fakatauange pē neongo lelei atu he ʻatā mo e lea ʻa e fakamafola makehe ko eni mei Mana Moʻui. Fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha sponsor kuo ala mai ke tau fetākinima, lava ʻoatu ʻi he ngaluʻea mo e ope ʻa e ngaahi vaʻinga fakaholomamata ko eni. Lava atu eni e tau lahi. Fakamālō atu kia Semi Sika, pehē foki Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finance. Mālō e poupou mai ke fakamafola. Pehē foki ʻa e fakamālō atu kia Thomas Pakalani, mo e fāmili Pakalani. ʻO e ʻōfisa kolo ia Haʻateiho, ʻi hono sponsor ko ia ʻa e tau kasete. Mo e foki ʻa e kōmiti fakakolo Haʻateiho. Tau kasete, naʻe mālohi ʻa Haʻateiho he ʻaho ni, tau lahi eni. Mālohi ʻa e Malisi Foʻou ʻi Liahona Old Boys ʻaki e kai ko e 24 ki he 17. Pea ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e fakamafola ko ia mei Mana Moʻui. Takai ʻuluaki ko e feʻauhi ʻa Tongatapu. Fakatauange pē neongo lelei atu he ʻatā mo e lea. Kei fakaafeʻi ai pē kimoutolu ki heni ʻi Mana Moʻui pē ʻi he uike kahaʻu ki he takai hono ua. Pea pehē foki ki he fakaafe kimoutolu ko ia ngaahi kautaha ʻAmanaki Sipoti Fakakolesi he uike kahaʻu, kei talitali fiefia pē kimoutolu ʻe he kautaha fakamafola lea Broadcom pea mo e 87.5. Tau fetākinima ʻi he ngaahi fakamafola ko ia. Fakafofongaʻi atu ngaahi hoa ngāue. Ko au Fuli Makafiaki. Ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.